Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kan Pathian amin thangṭhat si ko seh. Amen. Nihin 2023 June thla ni 15 suimilam 8 cu vawleicung tuan biathar Second World War ahcun D-Day an ti i June thla ni ruk ah Hitler kut in power an lak ṭhan khawhnak Europe American President hruainak in Supreme Allied Commander hruainak in ral an doh ni rak si. Min Aung Hlaing cozah nih kum hnih reng lo a kan tuk a kan thah i khua le ram miphun vialte kan ci a kan hmih. Vawlei kil li ah ralzam in kan zam, kan inn kan lo a kang dih i vutcaam ah an cang. Pathian kan thangṭhatnak, Pathian kan cawimawinak inn le lo vialte khuachia, rul le zu le va riahnak hmun le ihnak ah a cang dih. Kan theih tawk in Kawlram mi vialte nih Min Aung Hlaing cozah cu kan thiamnak cio, kan hngalhnak cio, kan ti khawhnak in doh a si. Hi lio ah hin a hleice in nizan ah an chim ning ahcun Sagaing Rai lawnglawng ah inn thong 50 an duh a cang i a thi a lomi an tam tuk. Makwe Dai ah inn thong 10 an duh a cang i a kang a lomi a tam tuk. Laitlang lawnglawng ah inn thong khat le inn zaruk inn zat thong hnih dengmang an duah i a kang. Keimah ka chuah ka semnak Laitlang khualipi pakhat a simi Thantlang khua zong a rawk dih i Chimbu le Cicik Aimang an aunak ah a cang dih. Zan kan i ah kan mitthli a luang. Kan hnar no ruah kan ṭam tu ok kan thei lo. Hi lio caan ah hin nan theih bantukin keimah Pathian salpa hi thongkhat zakua 60 kum hnih kum ah General Ne Win nih ana a ting i cu lio cun tlangval note kum 17 kum 18 lawng ka rak si. Cu lio caan ah MP Hrang Nawl nih raldoh awkah a kan sawm i Lairam mino vialte kan min kan rak i pe dih i kan thi kan rak din i hi cozah ṭhalo ralkap uknak hi ka doh lai kan rak ti i ralram ah ralhrang ah ka rak kal ve i tupung ah ka rak kal ve i kum hnih ka um hnu ah an ka tlaih i thong kum ruk le cheu Kawlram thonginn kip ah thonginn pahra deng ah an ka ṭhial lengmang i ka rak tlak hnu ah thongkhat zakua 70 kum ah ka chuak i thonginn chungin ka pianthar caah Bible sianginn ka kai i atu hi thongkhat zakua 70 le kum nga in nihin ni tiang Pathian rian kum 40 le kum riat ka ṭuan cang. Keimah cu Pathian ah ka ui a piangtharmi ka si. Politics hei ka tuah ti hrimhrim lai lo tiah biakamnak ka rak ngei. Sihmanhsehlaw thongkhat thonghnih kum 21 February ni khat ah Min Aung Hlaing nih cozah a lak i a hlan ah a hlan ah misual le miṭhalo le Kawlram siangpahrang tuanbia miṭhalo mi hna kan rel zongah Min Aung Hlaing bantuk a rak um bal lo i hi bantuk a chia bikmi Bible i kan cawnmi Nebuchadnezzar siangpahrang te hna miṭhalo hna hnak zong in a chia deuhmi Min Aung Hlaing uknak tangah kan hong dir tikah hin keimah zong hi Pathian caah ka nunnak thap in a pemi ka si ko bu ah hin hi bantuk kan miphunpi, kan rampi, kan innchungkharpi, kan biaknakpi a rawk dih ahcun khamh ve awkah ti khawhnak ka ngeimi hi ka thazaang, ka thinlung, ka ruahnak a hme te zong hi ka pek khawhmi cu pek awk a si ti kha Pathian thlarau rianṭuannak ka thinlung chungah a chuah tikah kaa tel ve awk, ka ṭuan ve awk ti ka hngalh i kaa tel ve. Nihin zong ah hin uangthlar ngai le ralṭha ngai in kai tel ve nak hi Pathian theih vawleicung Chinmi dihlak le vawlei i theih khawhnak a ngeimi paoh nih theih dingin ka pek ve nak kong kha fianter ka duh. A hleice in nihin ni ah hin hi bantuk kan i ton bia kan i ruah tikah hin kan chim lengmang bangin a chia bik dirhmun ah kan dir. Kan tei lo ahcun Kawlram an bi dih lai i vutcam ah a cang dih lai. Kan tei lo ahcun Chinram vutcam ah a cang dih lai i Chinmi vialte kan thi dih lai. Kan tei lo ahcun vawlei ah kan ci a mit ti kha a lang. Cucaah cun Bible bia i ka hun chim ahcun hope amid serious illness. Atu hi a fak bikmi tuar khawh ti lomi a donghnak dirhmun taktak ah serious illness, serious destruction timi dirhmun ah kan dir. Hi ca hin Pathian aunak aw, Pathian nih a hmanmi hna, Pathian minung hna bia le hla zong hi a herh a si. Cucaah nan dihlak theih in Bible pakhat ka hun rel lai. Isaiah 41 a hme pahra in ka hun rel ta hman lai. Nan thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah. Kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai i kan huhphenh lai i kan khamh lai. Ka mi hna nan cung i a thin a hungmi cu hmaichiatnak le ningzahnak an hmu lai. Nanmah an dohtu hna cu an thi lai. Nanmah cungah ral dohnak a tuahmi cu vawlei in an lo lai. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si. Ṭhawnnak kan pek hna, nan thinphang hlah u, kan bawmh hna lai, tiah keimah nan Pathian nih ka ti. Kan relmi Biathiang Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Hallelujah Bawipa. Profet Isaiah hmangin Israel miphun hna a chia bik dirhmun i an dir lio ah Israel miphun hna zong nihin i kan Laimi kan dirnak dirhmun ko tlang ah an dir lio ah khan vancung in na thaw na chuah i na fapa profet Isaiah na rak hman i hi bantuk hnangamnak bia ruahchannak a sang bik na pek hna. Chinmi le Kawlram mi vialte kan tuar kan inmi a theitu Bawipa Pathian. Nihin zing ah CBC USA Chinland dirkamhtu bu min in le CBC USA Media Department in le CBC USA Chinland dirkamh bu Prayer Group Sama Sui Hliang Chohrei hruainak in thlacam ṭinak thazaang i peknak kan ngeih tikah hi ka relmi profet Isaiah a ngan 41 a hme pahra in a hme 33 bia hi nangmah aunak aw, nangmah nih na kan chimhmi, nangmah nih thazaang na kan pekmi atu zongah kumkhua in rianṭuannak in hngalhnak in thiamnak in vawleipi ah kan i bochan bikmi le kan rinhchan kan Lai pasal ṭha Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong telin keimah na sal santlai lo bik pa zong Bawipa kan Pathian nangmah min put in David i lungfang panga a kut chung ai humi a hong dir bantuk in kan Chin miphun, kan ram miphun, Kawlram vialte a luat khawhnak hnga ca dingah hriamnam ṭhabik atomic bomb Hiroshima Nagasaki ah an thlakmi nih vawleicung ralbi pahnih a daihtermi nak zong in a ṭhawng deuhmi nangmah sin i thla kan cammi, a ṭhawng deuhmi nangmah sin i thlacamnak cu nangmah nih thlua na chuah lai ti hi ka zumh. Na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, cucaah cun nihin ni ah hin CDB Chinland dirkamhtu bu program rianṭuannak Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun Hlun nih a kan hruai laimi zong hi nangmah nih hmang ko. SAC ralkap vialte hna le rianṭuantu vialte hna zong hi an ci mit ko hna seh. Ralzam vialte le harnak a tongmi vialte le mitthli tla thihnak nih a ṭhenmi hna vialte hnemtu, bawmchan khotu kan si khawhnak hnga ca dingah hi Chinland dirkamhtu bu zong hi rak kan hmang ko, rak kan umpi ko, lam kan hruai ko. Nangmah dawtnak, nangmah hngalhnak, nangmah theihnak sang chin lengmang in kan hmuh khawhnak hnga, kan hngalh khawhnak hnga ca ding zongah kan lai fangah nang rak dir in Bawipa, nangmah na khamhnak torch meipi cu rak vang in Chinland chungah Bawipa rak ceu thluahmah ko. Kawlram chungah rak ceu thluahmah ko. Na ralkap hna nangmah min in nangmah sin i thlacam in CNF hruaitu hna le CNF rianṭuanmi vialte hna CDF hruaitu hna le CDF rianṭuanmi vialte hna hi dothlennak ah CDM a tuahmi vialte hna hi dothlennak ah tangka a thomi vialte hna hi dothlennak ah vawlei killi in thazaang mah le ti khawhnak cio in a chuah i rianṭuanmi vialte hna an cung zongah nangmah nih thluachuah rak kan pe law kan rianṭuannak hi nihin ni kan thokmi program thlacamnak hi vawleicung atomic bomnak zong in vawleicung hydrogen bomnak in nangmah sin thlacamnak cu mithiang mi hna nih an kan hmuhsak i a ṭhawng bik a si an timi bia kha a tlinnak hnga ca dingah kei na salpa nih minute 10 chung minute 12 chung bia ka chimmi zong hi thluachuah rak pe law vawlei killi in a thei a rak ngaimi vialte an thinlung ah ṭhawnnak, rualremnak, daihnak, thilti khawhnak ṭhawnnak a kan petu thlacamnak le biachimnak ah a can khawhnak hnga ca dingah thluachuah rak ka pe ko, rak kan hmang ko. Kan dihlak lungrual tein Chinram kan dihlak lungrual tein Chin miphun kan dihlak lungrual tein Kawlram dothlennak ah ai telmi vialte lungrual tein a kan kaltertu hi CBC USA Chinland dirkamhtu bu thlacam bu hruainak hi nangmah nih thluachuah pe lam kan hmuhsak ko tiah biatawi te chimnak in ka caan ka donghter. Tuzing hi kan caan kan i za lo ngai caah keimah kha nan ka pekmi caan zong si loin hi vial hin ka van donghter. A ngaitu theitu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. Thluachuah Pathian nih in pe ko hna seh. Amen. Kan i lawm tuk.